Svima ljudi, dobrodošli u mene video. Danas ćemo snimati Brawl Stars. Ja ovu igricu You got wrecked. To mi je... Ajmo otvoriti ovo Legendary. Nemam pojma što daje. Ajmo vidjeti. A to mi daje gadgete. Gadgete mi to daje. Ili... Za Crowa. Može. Idemo mi kupiti nešto. Ok, to ne mogu kupiti. A šta je ovo tu? I s ovim tu mogu kupovati skinove. I could do this if I wanted to. O, ne 1000 ovo ja ću reći. Pain dealer, soul stealer. Encore! Turn it to max! Aboard the pain train. You just wouldn't listen. Beautiful! Yeah! Ja sam kupio 2 sezone. Max level. Nije Crow. Ok. Da li da nekog još upgradeam na max? Zapravo nemam pare. Koliko ima? Vidite. Ovako. Imamo za Taru gadget ovaj. Ovako, kupio sam od Janet. I od... Nje. Ok, samo to dvoje. Bar sam mislio da su jaki. Ovo je tu. Jel, ne samo taj je novi. I ovaj tu. Ko je ovo? Pearl. Jako su počeli miješati brawlere. I zato sam prestao igrat. Jer više nije fora. Otprilike znaš ko će biti. U sljedećoj sezoni će ti biti Crow plus Nita. Tako da baš i nije zabavno više. This is so lame. Great, now everyone hates me. Big guy.
Ok. Rare Mythic i... Ništa. Ok. Šta bi sad mogao radit u ovom? Ima dosta stvari koje bi mogao kupit, ali najviše me privlači ovaj special Swamp Genie. I ovaj tu isto. Ghost Squeak. Ovaj tu mislim da nije ni bio. A sad se stvorio za Halloween. Šta da kupim? Šta da kupim? Moram barem nešto kupit. Ali ne znam, nekako... skinovi su mi onako. Nisu baš nešto, ali... Ajmo. Kupili smo ovog džinija. Jer on mi najbolje izgleda. On mi najbolje izgleda. I ovog tu smo dobili. Nice. Jedan gem nam je ostao. Ok. 10 gema ćemo uskoro. Tako da šta mogu uzet za 11 gema? Ništa. Već sam mislila da kupim 2 stvari u ovoj epizodi. Ali zato što imam neki quest, sad sam vidio. Ovaj defend 9 enemies. Ok. Ovako. Idem ja još jednu rundu odigrat. Pa ćemo vidjeti kud ćemo, šta ćemo. Ok. Jako puno iskreno skinova ima. Što ne znam da li je dobro ili loše. Zato sam i prestao igrati Stumble Guys. Odjednom tako dolaze neki skinovi. Koji ne da nemaju smisla, nego... Šta ja znam, prije bi igrao neki Roblox lijevi desni, nego... ovaj sad. Koliko je postao loš. Samo zato što je davaju previše malo skinova. Ne možeš ti imat sve. Tjerate onako da igraš. I to mi je malo... what now? Nisam ja youtuber pa da trošim onakve gemove na Stumble Guys. Ok, nešto ubiti. Kako njega ubiti? Question of the day. Ok, iskoristio ultu. Da, to nije bilo dobro. Nije bilo pametno od mene. Riješili smo quest plus 50 ovih tokena. Što je 300 tokena. I dobili smo plus 10 gemova. Ok, šta sad mogu kupiti? Šta mogu raditi sa tih 11 gemova? Ne mogu ništa. Da, kao što sam i provjerio. Da, doslovno ne mogu ništa. Super. Imam samo jedan skin za Edgara. Ja imam jako puno. Malo sam listo
da vidim skinove, tako da ovaj dio je stječan. Jako bi bio malo kao what did you do that? Pokaži nam kako igraš i evo ga, kupio sam nešto, tako da sad će ti to vidjeti. Previše su skupi. Ili mogu kupiti ovaj tu. Da li da kupim ovaj tu skin? Zaslužio si bo. Ok, novi skin za bola. 2 skina sam kupio u ovoj epizodi. Naravno nisi nešto, bože moj. Ovdje imam, da, znači evo dokaz. Ko se sjeća kad se dijelio za Božić ovaj tu skin za Darlija? Nema niko. Znači ovo tu je bio najbolji skin, ja sam ga uvijek koristio. PM znam da nemam. Za njega ne znam da li imam, ne. Ok, Janet naravno, jer imam pes cijeli. Ali ne, samo taj iz pesa imam. Ok, njega nemam. Da, ni njega nemam. Isto nemam. Ok, ne da mi se ovo ostalo. Za njega sam doslovno kupio. Ajmo malo s Genijem igrat. Ok. Nadam se da će ova igra, ovaj game proći dobro. Jer naravno niko ne želi izgubiti. Of course. Hello. Da imam ovaj tu gadget pa mogu nekog odbaciti. Što je jako dobro. Naprimjer bull kad me ide. Oh my god, kako sam zaboravila kako sam malo loše igrat. Znam ja par taktika. Ok. Bježi od mene. Ona sad će me ovaj tu napasti i ubit će me. Ok, fail. Ajmo drugu šansu mi dat, zato što... Why not? Ok. Go away. Da. Ne, ok, umro sam. Ako vam se svidio video, slobodno bacite jedan veliki like u znak podrške, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pos.